Modimo wa rona le fano fao sa ntse o le Modimo le kwa magaeng a rona o ntse o le Modimo yo re tshedisang re gorogile fano re tsile go simolola tirelo e go lebitsong la rara le la mora le la moaboitshepo mme a phuthego ya go e le e kene mo gauko wena Modimo Ntate le ke morwana rona Jesu Kriste ka tirelo e maatla ya moaboitshepo amen